Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 25 Novemba 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti chisomo chili ndi nthawi. Moyo suyenda monga mmene anthu afunira kapena kuganizira. Phunzirani kuzindikira nthawi yoyenera yochitira zinthu. Okondedwa, mmawa wa lero ndi phunziro namba 4 limene likuchokera pa Genesis 19 kuyambira ndime yake ya 15 mpaka ndime ya 25. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, mmene kumacha angelo aja anafulumizitsa Loti nati, nyamuka, tenga mkazi wako ndi ana wako aakazi awiriwo, ndipo mutuluke mu mzindawo, kuopa kuti mungaphedwe pamodzi nawo. Koma Loti ankakayikabe. Koma Yehova anawachita chifundo motero kuti anthu aja anagwira mkazi wake ndi ana wake aakazi aja nawatsogolera bwinobwino kuwatulutsa mu mzindawo. Atangowatulutsa, mmodzi wa angelowo anati, thawani kuti mudzipulumutse, musachewuke, musayime pena paliponse mchigwamo, thawirani kumapiri kuopa kuti mungawonongeke. Koma Loti anawawuza kuti, ayi mbuye wanga, chonde musatero. Taonani, inu mwachitira mtumiki wanu chifundo, ndipo mwaonetsa kukoma mtima kwanu pondipulumutsa. Sindingathawire kumapiri chifukwa chiwonongekochi chikhoza kundipeza ndisanafike kumapiriko, ndipo ndingafe. Koma chapafupi pomwepa pali mudzi woti ndikhoza kuthamangirako nkufikako. Mundilole ndithawireko. Ndi waung'ono kwambiri, si choncho? Mukatero moyo wanga upulumuka. Mngeloyo anati kwa iye, chabwino, ndavomeranso pempho lako, sindiononga mudzi umenewo, koma uthawireko mofulumira chifukwa sindichita kena kalikonse mpaka utafika. Nchifukwa chake mudziwo umatchedwa Zowari. Pamene Loti amafika ku Zowari nkuti dzuwa litatuluka. Ndiye Yehova anathira sufule wa moto wochokera kumwamba kwa Yehova pa Sodomu ndi Gomora, kotero anawononga mizindayo, chigwa chonse pamodzi ndi onse okhala m'mizindayo. Anawononganso zomera zonse za mdzikolo. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti kuthothoka ku chisomo chopezapeza musamakutengere chibwana, kumausautsa moyo kwambiri zedi. Ameni. Kuthothoka pa chisomo chimene Ambuye anakupatsa osamakutengera chibwana ayi, kumausautsa moyo, kumauzunza moyo. Alipo ambiri okondedwa amene Chauta adawapatsa chisomo, adayendako mu nyengo ya chisomo, zidawayenderapo mdzikoli, adatchukapo, adapatsidwapo ulemu, moyo wawo udakhala chionetsero chakuti Mulungu amakonda banthu. Koma kamba kachibwana, kamba kamasewera, kamba kosakhutira, adathothoka mu zimenezo. Ndikuyankhula pano okondedwa ndi wanthu ovwivwinizika m'masautso, chifukwa kulibe munthu amene amathothoka ku chisomo cha Ambuye amene moyo wake umakhala wokondweranso. Ayi, ayi okondedwa, anthu mukamaseweretsa chisomo chimene Ambuye akupatsani, mukamanyalapsa pa zokoma zimene Ambuye akupatsani, musamaone ngati moyo umakhala choncho. Ayi, chisomo chili ndi nthawi. Okondedwa, ndimvetseni, musamazitengere zichibwana, zimauzunza moyo moti amene akusautsika monga mmene ndikuyankhula panopa akunditsimikizira kuti abusa mukuyambazo nzoonadi. Tidali wanthu ife kale, tidakhalapo motero, koma sanena otero kuti chidachitika nchiyani kuti afike pa level ya lero yayi. Mpaka ndikukulalikirani mawu a lero kuti musamazitengere chibwana, kuthothoka ku chisomo chopatsidwa ndi Ambuye, ku chisomo chopezapeza, musamakuderere, kumauzunza moyo. Adapeza chisomo cha banja, adathothoka chisomo chimenecho, lero li akusautsidwa osati masewera. Sizidayendebetu mpaka natu lero, mpaka na lero. Musamakuderere, akupsinjika mtima banthu adathothoka ku chisomo cha ntchito imene adayipezapeza. Ndikuyankhula pano sizikuyendabe. Adathothoka ku chisomo cha chuma chimene Mulungu adawapatsa, leroli akungoyenda phadaphada, palibe chikuyenda. Okondedwa, Adathothoka ku chisomo cha abwezi okuti lero amangokhala khumate okhaokha, angakanyimbi munthu. Tandimvetsani okondedwa, kuthothoka pa chisomo chopezapeza musamakuderere, kumauzunza moyo, kumausautsa moyo, kumakusiya ndi ma regrets. Palibe chimayenda, palibe chimayenda. Kamundimva kaya okondedwa, alipo wanthu ochuluka amene sadayenera kuti aziyenda mu nyengo zimene akuyendamo lero ayi. Zidatengera chibwana chawo chosasamalira nyengo yawo yachisomo mpaka lero lino zikufika potere. Tili nawo anthu ochuluka okondedwa amene moyo wawo wa lero ndi moyo osautsidwa. Nyengo zawo za lero nzosapereka chiyembekezo, komatu sadayenera kuterewa kuti afike pa mulingo umene wayi. Kuwafufuza mupeza kuti zidatengera chibwana chawo pena pake, sadachite bwino pena pake, sadayende monga mmene Mulungu afunira pena pake, ndi chifukwa chake moyo wawo ukukhala monga ulilimu. Ndimvetseni abale okondedwa, Mulungu isi wankhanza ayi, ayi, koma kuti anthu machitachita wawo pena ndi pena azibwana amakawafikitsa pa mulingo otere, amakawafikitsa mulingo wachabe, amakawasautsa ndithu, moti alipo pena panopa akuti akakhala akumadziwa kuti ndifike lero ine motere nchifukwa chapachapa, ndikanapanda kuchita zija nthenda iyi sinkanatenga, ndikanapanda kuchita zija ntchito sinkanatha, ndikanapanda kuchita zija sinkanaluza chuma chotere, ndikanapanda kuchita zija maubale awo akanakhala pobe, ndikanapanda kuchita zija bwezi moyo wanga suli chonchayi. Adachilawa chisomo, adayenda mnyengo ya chisomo, koma chifukwa chakutsaza mtima, chifukwa chakuyenda mchibwana, adagulitsa zonse pa mtengo otchipa kwambiri. Lero moyo wawo uli mwa mtundu wina. Sadayenera kuti ayende motere ayi, sadayenera avutike monga akuvutika lero ayi, sadayenera azioneka monga akuonekeramo ayi. Izi ndi zotsatira za moyo wachibwana choseweretsa chisomo, kuyiwala kuti chisomo chili ndi nthawi, chili ndi nthawi, chili ndi nthawi. Kondedwa, kupindula ndi chisomo kumatheka ngati munthu uchilandira chisomocho monthunthumira ndi modzichepetsa. Uzindikire ichi mchisomo ndipo uyende mchisomocho monthunthumira, momachisamalira chisomocho, komanso kumadzichepetsa kuti chisomocho chipitirire. Chisomo sitinyamwira, chisomo sitichita matama, chisomo timachisamalira ndipo timakhala mchisomomo modzichepetsa, pakudziwa tangolandira izi kwa Ambuye kuti tithandizike mdzikoli. Koma ukachita masewera, uganiza ngati uli nkuthekera kokhalabe mchisomo, kososomola chisomo wekha, kochikoka chisomo, umadzalira pamawa, umadzasauka. Ndikuyankhula ndi wena pano amene akudzimva namadziyanza kuti iwowo ndi woyenera kukhala mchimene alili, akudzimva iwowo naona ngati kuti moyo alilimo udzangopitirira nkana kuti atamachita dzibwana. Mukunama chimwene, nyengo imatembenuka, chisomo chili ndi nthawi. Ukapanda kusamalira mnyengo imeneyi umadzalira ngati kuti sudalawekonso chisomo chotero. Dzichepetseni, thutumirani chisomochi, chisamalireni, chigwiritsitseni, mudzapindulamo. Koma ngati muchita kosasamala ndi kopusa, ndikuwuzani mudzalira. Langizo langa ndi ili mawa wa lero: lekani matama kuti mupindule ndi chisomo muli nachocho. Yehova adakupatsani chisomo zikomo, chisamalireni chisomocho. Lekani matama, lekani kudzimva, lekani mwano, lekani kudziyenereza. Ndikuwuzani, ndi pamene mudzapindule mchisomo. Koma ngati mukhalabe mwa matama mosasamala, nyengo idzakutembenukirani, chifukwa chisomo ichi chili ndi nthawi. Nde imadzakusiyano nyengoyo uli ndi adani ambiri, imadzakusiya nyengoyo ulibe kena kalikonse, opanda ndi mmodzi yemwe oti akutoleko. Miyambo 29 ndimeko yambiri akuti yodziwidwa kwambiri, owumitsa khosi lake adzasweka modzidzimutsa. Amene awumitsabe khosi lake atadzudzulidwa kwambiri amasweka modzidzimutsa, ndipo pamakhala kuti palibe wina aliyense amene angamuthandize. Nyengo yatembenuka, imakupeza opanda kena kalikonse, imabwera ngati mbava. Iwe kulingalira zina, nyengonso ikupita kwina. Samalani mawu a Mulungu amene tawerengawa. Okondedwa, ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Mathero a Loti amene adatengedwa ndi Abrahamu, nayenda ndi Abrahamu, napeza chuma chambiri ali ndi Abrahamu, nafika posiyana naye Abrahamu, kuthothoka ku chisomo ndi kulowera kwake ku Sodomu ndi Gomora, mzinda woyipitsitsa. Mulungu akuti ndiwononga mizinda imeneyi, akuiwononga. Abrahamu nkupempherabe kuti nanu aloti apulumutsidwe. Ndi apatu tsono tawerengapa kuti ino chifukwa cha mapemphero a Abrahamu, Aloti akuwachotsamo mu mzindawo kuti asawonongeke. Uchita choyinga Aloti, uchita choyinga, uchita chothamangitsa kuti apulumutsidwe, nkumathawira kumapita uchi. Umavutika Loti amene adayendapo ndi bwenzi la Yehova Abrahamu, adakhalapo mnyumba ya Abrahamu, akufika bwanji potere, pomachita kuyingidwa chotere, koma kakhala mkana mmapiri chotere? Mathero a Loti akufika bwanji apa? Yeti adakhalako mchisomo, adakhalapo ndi zinthu zambiri zochuluka, adapatsidwapo ulemu, amati banja ilo lodalitsika. Akufika bwanji apa? Kuti tomvetseni, achewa sadaname, chibwana chimalanda. Kamba kachibwana Loti kuseweretsa nyengo yawo yachisomo, adafika potere, pochita kuyingitsidwa, pochita kuyingitsidwa kuti kapena mwina akhalebe ndi moyo. Sizidayenera zikhale motere, sikudafunika afike pa mlingo umenewu, koma ukafikapo Aloti chifukwa pena pake adaseweretsa chisomo, pena pake sadachite bwino, pena pake adathothoka ku chisomo cha Mbuye. Nyengo idatembenuka, zimene ankazipeza kale mosavuta lero sangazipezenso. Moyo udasintha. Ukondedwa, mu zimenezi tiphunziramo zinthu zinayi izi. Choyambirira, ukondedwa, chidziwike kuti Mulungu si wankhanzayi. Iye ndi Mulungu amene amakonda wina aliyense ndipo amapatsa munthu wina aliyense zisomo zomuthandizira mu nthawi yake yatsoka, kuti zimulere, kuti zimuthandize. Kumangokhala kusagwiritsa ntchito bwino nyengoyo kumene kumabala mavuto. Koma Chauta ngwabwino. Ameni. Chauta ndi wabwino ndithu, ndi Mulungu amene adakukondani. Kukanakhala kuti Chauta sakukondani, sakadakulengani. Ngati adafika pokulengani o inu yosampempha, kopanda wina ompatsa malangizo, nkungokonda yekha, Chauta ukonda yekha, ukulengani kuti muzioneka monga muonekeramo, nakupatsani moyo, nakutchulani ndinu munthu. Amakukondani Chauta, amakukondani. Abusa, muti amanikonda bwanji? Ndadutsa muzambiri. Inde, amakukondani, ndipo munyengo zonse mungadutsemo amakhala kale ndi mayankho. Chauta adamukonda Loti namphatika kwa Abrahamu kuti chisomo chimene Yehova akuchita pa Abrahamu chimfikirenso Loti, nayenso apindule, nayenso amudziwe Mulunguyo, nayenso adalitsike nawo. Koma Loti phuma zidalaka. Tandimvetsani, Mulunguyi pokhala ndiye chikondi amakhudzika ndi zonse zomuchitikira munthu, amakhudzika. Tikadawerenga kuchiyambi, tikadapeza kuti ino Abrahamu akumtenga Loti chifukwa bambo wake wa Loti atamwalira. Ndiye kuti Mulungu amadziwa pamene bambo wake wa Loti akumwalira, yankho lilipo kale. Abrahamu apitiriza kumsamalira mwanayi ndipo amuthandizira mwanayi kuti akumane mchisomo chake, kuti ayende m'madalitso ake adakonzeratu Mulungu. Ndikudziwa alipo pena amene amaloza nyengo ina yake yatsoka imene idawachitika namakhala ngati chimenecho ndiye chifukwa cha tsoka lalero. Aa, pamene nyengo imakuchitikirani, Yehova adali ataona kale, amazidziwa kale, mpaka adakulumikizitsani ndi anthu ena, mpaka adakuchotsani kumene mudalili kuja kupititsani kwina, koma kuti mukaononge zimene wakupatsani izi. Chidachitika nchiyani? Olakwa ndani? Mupeza mwachilungamo kuti ndi inuyo amene mudalakwitsa zimenezi. Zilipo zina moyo timakumana nazo zimene ife sitingazipange control, zoonadi, koma Mulungu amazidziwa kale zimenezo ndipo ali ndi mayankho pa zimenezo ndipo amasamalira kale pa zimenezo. Koma zimene ndikuyankhula pano za munthu amene yekhayekha mwakusankha kwa mtima kwake mchibwana chake aukadzithothola ku chisomo cha Mbuye nakadzilowetsa m'mavuto. Tsoka ili, tsoka ili. Okondedwa, Mulunguyi pakudziwa nyengo zimene anthu timakumana nazo amayikiratu wena kuti atithandize, zina kuti zisamale, populumukirapo amayika. Chauta ni wabwino kwambiri zedi. Okondedwa, Mulungu si wankhanza kwa munthu ayi. Ngati ichi chavuta, amakhala kuti wayika kale china chimene chidzathandize moyo wako, chimene chidzakupange kukhala chionetsero cha nzeru ndi chisomo chake kwa iwe. Amakhala wayika kale, amakhala wayika kale. Ngati pulogalamu imene ndi yachauta, awokonda, musamachita magayigayi. Ndi Mulungu wabwino, amasamalira, amadziwa kale. Ndi Mulungu wachikondi. Adamkonda Loti nakamuyika ndithu m'banja la Abrahamu limene iye walisankha kukhala maziko a moyo watsopano. Adakhalako mu nyumba ya tate wachikhulupiriro, iyeyo nkuthothoka nakafika poingitsidwa monga metawerengerapo. Sikudayenera, okondedwa, kuti mathero a Loti akhala amene ayayaya. Adalumikizikako ndi chisomo, ndi chisomo, ndi chisomo. Mulungu adamkonda. Ndikuyankhula ndi wena pano amene Yehovanso wakukondani, wakulumikizani ndi wanthu. Yehova adakukondani, adakulumikizani ndi wanthu, adakupatsani zinthu. Muone chidachitika nchiyani. Mupeza ndithu monga mmene Loti adachitira ndi mmenenso ambiri lero lino akumachitira ndi moyo wawo. Koma Chautayi ndi wachikondi ndithu, ndi wachikondi kwambiri. Ndikudziwa alipo wena amene akumudandaula Mulungu ameneyi pakuona mene nyengo zawo. Ndimati mbayime pang'ono ndi kuyang'ana mbuyo, mupeza kuti Yehovayi wakhala nakukondani mu zambiri, wakhala nakusamalani mu zambiri, koma zinazi mdala lanu, mchibwana chanu, nkusasamala kwanu kwakufikitsani pa mulingoti. Tisabisiranenso apapayi, chalachi chiloze inu ndithu. Yehovayi ndi wachikondi kwambiri. Ameni. Chachiwiri ndi chokondedwa, si nthawi zonse zimene anthu akamapeza mavuto mdzikoli ndikamba ka nkhanza za anthu ena ayi. Nthawi zina kumakhala iwo eni kusadzikhazikika pa chisomo cha Ambuye ayi, kumakhala iwo eni kusaugwira mtima, kusafuna kutsatira njira imene Mulungu adawayikira, njira yowathandizira kuti akhale chimene Mulungu adawalengera. Ndikudziwa anthu akati apeza mavuto, zikati zina sizikuyenda, amathamanga kwambiri kukamba za anthu ena, amathamanga kwambiri kunena kuti vuto ndi awa, ine ngwabwinobwino, koma vuto ndi awa, padangotere vuto ndi awa. A a a a si nthawi zonse. Inde, zimachitikadi kuti ankhanza alipo, otsekereza alipo, oyipa mitima alipo, ofuna kuononga za wena alipo, amene sakondwera wena akamachita bwino alipo, ofuna kuyipitsa mbiri za anzawo alipo, ofuna kulambiridwa nkumapembedzedwa aliponso. Koma ndikukamba pano ya munthu amene yekha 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 wadzithothola ku chisomo cha Mbuye, wadzithothola. Si nthawi zonse, okondedwa. Alipo anthu ena, okondedwa, amene pakukhala kwawo iwo, pakuchita kwawo kwa zinthu, limakhala kuti vuto ndi iwowo. Loti, tikadawerenga mbuyo, dakapeza kuti panali ngati kusemphana pakati pa abusa ake azoweta ndi abusa Abrahamu kamba kakuchuluka kwa zoweta zawo, moti iye amvere zimene Abrahamu adakanena, langizo lake, iye adasankha kuti ine ndichoka pamaso pano, wosadziwa kuti kuchoka kwakeku akuthothokanso mchisomo chimene Yehova adamuyikira kuti chimthandize. Mpaka lero akathera motere. Adakati sadachoke muchisomo, adakati sadachoke kwa Abrahamu, mbiri itawerenga pano sikadamchitikira ayi, ayi. Madalitso wonse ndi nyengo zonse zimene Abrahamu adakhala akudutsamo zikadamkhudzanso Loti. Koma chifukwa chonena kuti adachokako, adathothokako, adasemphana nazo, adakumana ndi izo. Musamadye mfulumira inu, musamadzipope ayi. Ndikuyamba ndi wena pano amene ndi aphuma kwambiri, ndonyada kwa basi, amadziyenereza kuti iwo ndi akatakwe pawokha. Ayi, mudzinamiza ka inu. Mnyengo zina kopanda chisomo cha Ambuye simungayime. Ine ndakhala izi, mbiri yanga imatere, ndilodalitsike motere, ndine wazeru motere. Ayi, ayi, izi zimalira chisomo. Kopanda chisomo cha Ambuye simuyima. Munditsimikizire mawu, simuyima, sizitheka. Zidamkanika Loti atathothoka kwa Abrahamu. Njira yake yachisomo idali imene atachoka mtchanelo imene Mulungu adayika, zidakamvuta. Tazindikirani kuti Yehova adayika chisomo cha mtundu wanji moyo wanu, ndipo ndithu munafuna mudzichepetse ku chisomo chimenecho, munafuna muyende ndithu mzimenezo. Koma ngati muchokako ndi matama ndi kudziyesa ngati inu akatakwe, ndikukuwuzani mudzalira. Tandimvani, Loti adapita ku ukapolo, ku ukapolo ndithu adakampulumutsa ndi Abrahamu yemweyo, koma osamvabe ayi, adapitirabe kukhala komweko. Aka nkachiwiri aka kamenenso kuti apulumutsidwe Loti amene asapse nawo ndi moto amene Mulungu adathirawo, nchifukwa cha mapemphero a Abrahamu yemwe uja. Nano alotibe makani osaona kufunikira konena kuti ino athandizike. Tamvanso na pamene timawerenga kunena kuti akuthawani ganizo loti iyeyo asakeseke kumene kuti Abrahamu kuti akadziphatikize kwa Abrahamu ayiso, akuti ayi, nthawire uku bwanji, bwanji mpite kumapiri kubwanji. Sakufunabe kukalumikizanabe ndi chisomo chija. Vuto ili, makani sakupindulirani ayi. Nera mvani, Ambuye sakakamizika. Akaona kuti munthu ukula mtima, amakulola ukhale mwakula mtimamo, ndiye uzithaime. Mathero a Loti anali amanyazi omvetsa chisoni. Adafika mpaka a Loti pogona ndi ana awo ndikupereka pathupi kwa ana awo, zamanyazi kwambiri. Koma yeti alotiwo adalumikizanako ndi Abrahamu, adakhalako mchisomo, zidayendapo moyo mwawo, adadalitsikako ali mnyumba ya Abrahamu. Zidasintha bwanji? Chibwana. Akhoza kali zifukwa zambiri kuti tilatengera aloti tayike apa kuti tafotokozani, akamba mwambiri, ayi, vuto sine, vuto ndi apa, vuto sine, vuto ndi apa, vuto sine. Koma ayi, mosemu mukapanga analysis yabwino mupeza kuti alotiwa ndiye gwero la zosautsa zonsezi. Ndi mawu kwa inu abale okondedwa amene mune nanunso mungoloza anthu ena, koma ndipati ndine si nthawi zonse zimene kusautsidwa kwa moyo kumakhala chifukwa cha anthu ena. Nyengo zina ndi maganizo athu ozolika pansi amene amatithothola ku chisomo cha Mbuye, ndipo palibe munthu amene amathothoka ku chisomo cha Mbuye amene amakanjoya. Kulibe, kulibe. Moyo wake umakhala wa ZP zabwino, palibe. Ameni. Chachitatu ndi chokondedwa, sukanjoya munthu ukathothoka ku chisomo chimene Mulungu adakukonzera. Fundo ya mphamvu kwambiri. Sukanjoya ukati wathothoka ku chisomo cha Mbuye, sukanjoya, umakakhaula, umakavutika, umakalira, umakaona tsoka, umakakhala phunziro lophunzitsa wena kuti kuthothoka pamaso pa Mbuye sikwabwino. Umakakhala phunziro lakuti ena aonepo lakuti chibwana chimalanda, lakuti kulimbana mchauta munthu sawina. Kamundimva kaduka mbasi. Aloti ndi chitsanzo chabwino. Adalekana naye Abrahamu mzinthu izi zawerengazi. Mmoyo uyu kodi ndi mtendere ukodi, mwayi ukodi? Ayi, sadakanjoye. Nthawi imene adali ndi Abrahamu ndi nthawi imene adakhala kwa yekha, kuti tisiyanitse, nthawi yokoma ndi imene adali ndi Abrahamu. Nthawi imene adangochoka, akondedwa, adakhala akumana ndi vuto after vuto after vuto, anga kuti matemberero ndithu. Mpaka ndikunena kuti sukanjoya munthu ukathothoka kuchisomo, umakakhala mmatemberero, umakakhala mmatsoka, zimakuvuta. That's why nyengo imatembenuka. Nanga siwamba matsoka tsopano, moyo suli chimodzimodzi tsopano, sizikuyenda tsopano, ndiye mavuto amenewo. Moti ndimati ndikambe, musamanyadire kuthothoka maso pa Mbuye ayi. Othothoka maso pa Mbuye sakanjoya, aa, amakasautsidwa, amakavutika, amakalira misozi, sizikhala monga mmene kudafuna kuti zikhalire. Mwa ichi chisomo chikamireni, dzichepetseni, khazikikani kuti Ambuyeyi akukomereni mtima. Ameni. Chotsiriza okondedwa, yankho la mavuto otere si mwano ayi, koma ndikudzichepetsa ndi kubwereranso mnjira imene Mulungu adayika. Ndikuyankhula ndi ena pano amene adathothoka kale mchisomo choterechi ndi akudzifunsa, tingatani? Yankho lake sikukhala ndi ma regrets ayi. Yankho lake ndi kudzichepetsa ndi kubwereranso ku chifuniro cha Ambuye basi, palibenso china. Matsoka amene timawapewa tikabwereranso ku chisomo cha Ambuye, tikabwereranso mu njira ya Ambuye, tikabwereranso mzokhumba za Yehova basi, chifukwa njira imene muliliyo kakulibe madalitso ake, ndipo Mulungu sakakamizika kuti aponye madalitso ake kumene kwayi. Madalitso mukuwafunawo amapezeka mnyumba yake. Nawo ngati simukhala mnyumba yakeyo, simwapeza, sizitheka. Kondedwa, ndikudandaulireni, mwina nkutheka nanunso mudathothoka ku chisomo cha Mbuye, mmadziyesa dolo pochoka mchisomocho, mmagazi ngati zikayenda pochoka mchisomocho. Lero mwaomba mgolo, sizikuyenda, mwakodwa mutchire lachitedze. Bwererani, bwererani. Ndi Mulungu wabwino, amalandiranso osokera. Ndi Mulungu wabwino, amathandizanso. Bwererani, bwererani. Ambuye ngwabwino, akhoza kuchita chokoma. Bwererani. Kungoti nyengo zina mwatsoka anthu ambiri safuna kuti abwerere, ndipo amakhalabe mmoyo wa madandaulo wosatha, ma regrets. Iwo amaganiza kuti akamadandaula ndiye kuti no, ndi Mulungu amvera chisoni. Aa, yankho, bwererani, bwererani, bwererani. Ngati simbwerera, chimaliziro chanu chikhalabe chovuta ndi chomvetsa chisoni. Simuzipewa zimenezi, musaukabe, muvutikabe, moyo wanu sukhala wabwino. Bwererani, bwererani. Ngati simubwerera, simukhalanso aphindu monga kudayenera kuti mukhalire. Mukhalabe munthu womvetsa chisoni, munthu wosathandizika. Mati ndikupangireni, okondera mawu lero, inde mudathothoka ku chisomo, bwererani, ndipo Yehova ndi wabwino, adzakulandirani, adzakulandirani. Mudachitadi, ndikuvomera, sipadayende, inde, koma kutheka kuliko mudabwerera. Mudabwerera, kuthothoka ku chisomo chimene munadayika ndi tsoka. Ambuye akudalitseni, okondedwa, nakunikireni mmawa wa lero. Chisomo kwa inu ndi madalitso ake. Amen. When I call on Jesu, when I call on Jesu.